Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin, khua ul ta se mah leh. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khua dam ta se mah leh zong, khua lam a innte khuate kialsak ta leh zong, nasep tan ta leh zong, i cina leh zong, i cidam leh zong, tuah pha leh zong, tuah sia leh zong, a ci zo den in Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen. Ute naute, upna tawh kalsuanna, upna tawh nuntakna, nuntakpihna i cih in tua hi hi. Amen. Inn lamah i pian lai-in ah i lamkhiatna khua ngaihsun tek lehang, khamah i khang zong za ngaihsak, i khang zong in ah mei om lo hi pah pha dih. Aircon om lo. Tabau ah mah zap lo ni maw. Tuni uk pian in ah, te naute, tuni in ah i lungngaih khop ding in ah Efesa pawlpi te ci-in ah tuni bulletin tung hong suaksak ing in ah, Lai Siangtho ahi zongin ah, phone ahi zong, iPad zong simkhawm ni in ah, masa in ah Mangmuhna lian 2 a neu 1 pan 7. Mangmuhna lian 2 a neu 1 pan 7. OT, OT tawm pai ni maw, tuni OT. Nai 4 in ah kizo lo ding hi mawk ahih manin ah. I muh leh Mangmuhna lian 2 a neu 1 pan 7 simkhawm ni. Efesa khua, Efesa khua pawlpi vantung mite kiangah lai gelh inla, a taklam khua ah aksi tawi-in kham kibawl meivakna lakah a pai kawikawi Jesu thu genna hih bang ahi hi. Note nasepna na gimna uh le lungduai takin na thuakna uh le migilote koih mawk loin sawltak hi lo napi-in, sawltak hi ung a ci mite dongtelin sawltak ahi lohna uh na muhkhiatnate uh ka thei hi. Lungduai takin thuakin, keima min hangin thuak zo-in, lungkia het loin na omna uh ka thei hi. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei in na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Tua ahih manin uh phawkin na mawhna uh panin kikhel unla, na gamtat ngeina bangun gamta kik un. Na mawhna panun kikhelin na kisik kik kei uh leh note kiangah hong pai-in na meivakna uh ka hong lakkhiatsak ding hi. Ahi zongin note ka hong pahtakna khat om a, tua in keima muhdah mah bangin Nikolas pawlte na mudah uh hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpi mite kiangah a gen thute na za un. Gualzo mite tungah Pasian huan sunga om nuntakna singgahte a nek theih nadingun thu ka pia ding hi. Amen. Amen. Topa kammal khutbetna tawh muak zaw ni, khutbetna tawh muak zaw ni. Mangmuhna laibu sunga pawlpi sagih a cihte pen tua hun lai-in ah a om takpi pawlpi hi-in ah, a mun a gam ahih leh Asia Minor ci-in tu laitaka Turkey gam, Turkey gam ahi hi. Pawlpi cih pen hi a innpi pawlpi hi lo-in ah, a min pawlpi hi lo-in ah, Pasian thu um, Pasian mite ahi. Nungzuite hun lai-in ah Pasian thu um mite, ahih kei Khristiante i cihna kuate hiam cih leh, thu dang hi lo-in ah, Jesu in Pasian Tapa hi. Amen. Jesu sihna zo-in thokik takpi hi. Tua Jesu a um mite a siangin nungta tawntung ding hi ci-a a umte in ah pawlpi mite ahi. Tuate in ah Khristian ahi. A neu 1na sungah om a gen mah bangin ah, pawlpi vantungmi cih ah, Pawlpi vantungmi a ci-in ah, sawltak hun lai-in ah elder, nungsang ah elder-te pen pastor kici-in ah, tu laitak a pastor-te hi. Efesa pawlpite pen Efesa khua pawlpi a omna pen i mitkhai bawl thei hiam? Turkey nuai-ah si tuipi om in ah, tua si tuipi i a tung deuh tuikulh panin ah tai thumna ah om hi. Amah i omna leitang tung hi in ah, ahi zong tuipi tawh kinai ahih manin ah, tua panin ah tembaw seihkan lem mahmah in ah, Efesa khua pawlpi pen sipuai lem mahmah ahih manin ah, tua panin ah highway li om in, Asia Minor a dingin ah sum lei sum zuakna a lem mahmah khua khat hi ci-in ah kimu thei. Roma Empire khut nuai in ah, tua sungah amau i biakinn khat zong kilam in ah worship center a nasia mahmah khat hi ci-in gen nuam hi ing. Sawltak a lian 20na sungah en lehang, sawltak Paul in ah Efesa pawlpi ah kum 3 sung na na sem in, Timothy in sem in, Tychicus in sem in ah, nungzui Johan, Mangmuhna laibu a gelhpa in zong na na sem hi. Efesa khua pawlpi kemsia a sep laitakin ah nungzui Johan pen kiman in ah, Efesa pan tai 50 a kigamlatna tuikulh, Patmos tuikulh ah tatet tacun in ah tua sungah kikoih in ah, tua kawm in ah hih lai-atna, tuni in ah nang le kei in ah Mangmuhna laibu a sim kha hi hang. Tua sungah en lehang bang na gen hiam cih leh, Efesa pawlpite pen Jesu Honpa le Topa in sangin, Jesu Pasian Tapa hi ci-in um in, Jesu in ah sihna zo in ah thokik hi ci a umte hi. Jesu nungzui tapidaw pawlpite hi in ah, kum 40 sung bang Jesu nungzuihna sungah, Jesu upna sungah citakin ah paubanna om het lo. Pentecost ni a kibuatsuk Kha Siangtho zong ngah uh in ah, tua Kha Siangtho met pungsak in ah, Kha Siangtho letsong nam tuamtuamte tawh Pasian na a sem uh hi. Mimal ciat in zong Kha Siangtho gahte gai in ah, kha sungah nuam a sa mahmah, kha gah a gahte hi in ah, Jesu nungzuihna a citak mahmah te uh hi. Ahi zong kum 40 a cin khit uh ciangin ah, Emperor te in ah tapidawte khantak ciang bawlsia in ah, man in, that in, tua bang hi tak ciang a upna uh nusia hi. Haksatna a thuak uh ciangin ah nusia in ah citak zo nawn lo hi. Tuni nang le kei in ah tapidaw bawlsiatna tuak lo hi hang. Tu ciang dong America nuamsa hi hang. Ahi zongin ah, inn lamah i tuah thute i ngaihsut tak ciangin ah, i upna khahsuah liang i hih sam lo hang. Facebook ah i laigelhte, ahih kei leh i awdotte pawlkhat thu um mite pau ding a kilawm lo. I gamtatna pawlkhat thu um mite i gamtat ding a kilawm lo. Tampi tak i gamta khial ta hi ci-in ah thu masa in ah ka gen nuam hi. Pahtakna thu, thu nihna gen in, khatna sawltak man lote mukhia uh hi. Nihna Jesu i mudah Nicholas pawlte zong na mudah uh hi ci. Hih Nicholas pawlte in bang na ci hiam cih leh, Jesu i thugen valah na na behlap uh inah bang ci hiam cih leh, biakna thu tawh kisai thukhunte, thukhamte na na behlap inah, na tampi tak na na behlap cianginah Jesu gen val tampi tak hong behlap tak cianginah Jesu inah mudah ci-inah Lai Siangtho sungah kimu hi. Amau i thahatna en leuleu lehang bang lamah thahat uh hiam cih leh, a cihtakna uh, a beisa sia a cihtakna uh, upna hangah a thuak ngamnate uh kigen inah, a tawpna bang thu tawh na khup hiam cih leh, nidanga nong it masaknate uh, nong it masak bangin hong it kik ve un. Efesa pawlpite aw, nong ngaih cil bang inah hong ngai kik ve un. Nidanga nong up cil bang inah kha sungah nuamsa in, Kha Nin le Kha Siangtho khentel in, sawltak man lote zong tangtakin gen ngam inah, upna thu a citakin na nuntaknate uh, kei nong muannate uh, kei nong upnate uh, tuate lungngai, lunggulh mahmah veng aw, ci-inah Efesa pawlpite tungah Jesu inah mangmupa Johan tungtawn a gen thu hi. Tuni-in ZCC Columbus pawlpi mite mimal khat ciat lungngai kik ni. Tu laitak i nuntakna, nisim i nuntakna i tuahkhak thu, inn lama thu tuamtuam i tuahkhak thute hanginah i upna level bang ciang hiam? Kha sungah i nuntakna bang ciang hiam? Tuni-inah lungngai khawm ding hiam? Te naute, tena Bible study a i gen thu, pawlkhat tenah lamdang a sa ngiungiau zong om kha ni uh cinah, mailam zong gen toto lai nih. Eden huan pen Pasian in a bawl tunginah, hih i tenna leitang tungah a koihna hi dek suai loinah, mun khat a koih hi. Tuni le Eden huan koi om, hih leitungah om lo, mun khat a sel hi. I lungngai ngei hiam? Leitungah mawhna hong kipat cilna ahih leh Adam le Eva tungtawninah leitungah mawhna hong kipan tunginah, ei pau inah luahsuk mawhna kici-in, tua luahsuk mawhna hanginah Calvary singlamteh tungah luahsuk mawhna hanginah hell meilipi sung i tun nading paninah Jesu inah Calvary singlamteh tung hong thuaksak inah, tua penalty, tua pitdan hong zawhpih hi cinah. Bek tham loin bang kigen lai hiam cihleh, nisima i mawhnate, nisima i khelhna, i ngaihsut khelhna, i kampau khelhnate hanginah hell khuk hong tun lo hi cinah kigengen hi. Te naute, Lai Siangtho sungah tua bang om lo hi. Lai Siangtho sungah hell hong tun thei, hong tun theihna inah bang hiam cihleh mawhna hi ziau lo le. Mawhna limlim i neih leh hell ah, vantung gamah mawhna limlim lut thei lo. Mawhna kipatna hi leh Adam tung pan a kipan. Tua mawhna sisan mi khempeuh in kinga in tua paninah khanggui kizomzom tuni ciang dong mawh theihna, ngaihsutna, kampauna, gamtatna tentan kah kul lo. Tuni inah tua gen nuam hi. Hih Nicholas pawlpite in zong Jesu i gen sangin ah behlap, ahih kei leh a deih bangin ah hong gen uh ciangin ah Jesu in ah mudah ci mawk hi, ute naute. Tuni-in nang le kei nuntak tawntungna i ngah ding na hi. Pawlkhat in bang gen lai hiam cih leh, nidangin ah mi zi, mi pasal tawh na mawh hiam? Mi na that ngei kha hiam? Mi na guksak ngei kha hiam? Mi na khem ngei kha hiam? A man lo teci na pang kha hiam? Tua mawhna panin ah kisik in, na kisik leh nuntak tawntungna ngah ding hi teh ci. Kisik lote pen hell meilipi sungah lawnsuk leuleu hi. Ute naute, nuntak tawntungna i ngahna pen i kisik manin a ngah ding hi leh kuamah suakta lo ding hi. Zomite in ah khensatna le khentatna cih nam nih omsak se. Khensat i cih bel kisatsat in a kitat lo ci se. I khentat leh cin, tua leh khentat mah lungkim zaw in a cih leh, tuni a na khentat den mah ciang mawh veve na hi. Mangpau a decision in a Kawlpau a songphiat hi. A beisa i gamtat khelhna, i pau khelhna, i nek khelhna, i dawn khelhna, i khelhna tuamtuamte kisik mah hang. Ok. Na kisik khit ciangin a gamta nawn peuhmah keng, pau nawn peuhmah keng, ngaihsun nawn keng. Tua bang peuhmah na om nawn keng a ci kuamah leitung om lo hi. Kisik manin ah hotkhiatna kingah hi peuhmah lo. Kuamah hotkhiatna ngah zo lo ding hiam? Tun ciangin ah prosperity gospel ci-in ah thupha lungdamna thu kina gen mahmah in ah thupha, thupha kideih in. Zong kihau nuam ei. Zong kiminthang nuam lo lei. Upna tawh kalsuan, upna tawh gengen ahih man zong a gen i siate zong hau ei. A nungzui, a pomsiamte zong a hauh lohna ciang khat zong om ei. Ahi hangin tua in nuntak tawntung ngah pia lo. Deliverance gospel ci om leuleu. Khanin nasepna, dawimangpa nasepna pawlkhatte dawi hawl ei. Zomi sung mah bum le ai ei zongin ah, ahih kei leh i pu i pa khang a hamsiatna tuamtuam ei zong sattat in ah suakta. Dawi zong hawlkhia takpi. Khitui naptui tawh ta. I ziahziah kei. Nopci mahmah. Takhat tua biakinn hong zuan pah, a nuntakna zong kikhel pah. Lungdam huai mahmah. A diakdiakin ah khangnote sungah maw, lungkiatna dawi, lungkiatna khanin tam mahmah hi. A beisa ni li ni nitakin zong naupangte khat bang ci hiam cih leh, kei maw ka nu ka pate in ka u bekbek masak. Na u a lian pen, na lian, na u thu mang ding, na u thu mang ding. Amah a laizang hi tua kai ve. Na naute na kem ve, na naute na en ve ci ci kei pen koi lam nga ding ka hiam ci buai mahmah hi. Tua dan a lungkiat dawi ci diam, a tuak khat om hi. Nu le pate tung gen ni ci leng la, naupangte in maw nu le pate tungah i theih khempeuh, i muh khempeuh gen ding deih lo hi. Gen leng zong nu le pate, ka vate tawh ci kei teh ci lai ding. Haksa mahmah. A yang hih theih bangin a thu ngetsak, hih theih bangin a genpih in hong lem hi. Halleluiah. Halleluiah. I tate a lunghimawh i om leh i phawk hunhun in ah i hih theih bangin ma pangkhawm ding hi. Hong gen lo ding hi. Ka gen nop thu in bang hiam cih leh, hun nunung diakdiak bangah dawi nasepna, khanin nasepna nasia semsem in, tuate pan i suahtak ciang i lungdam, i lungsim suakta in, i kha suakta in ah, Ahi hang nuntak tawntungna vantung gam a tung ding a kisa khawng i om khak leh lauhuai mahmah hi. Nidangin ah zu dawn citak a dawn, za tep citakin tep, kun za khai, ni kun pawng sahdah, siatna kici khempeuh kham thei kui thei tungah kidiah. Tun tete nusia. Deihtakah zong kisilsiang sitset. Lungsim zong kilamdang, pumpi zong en pak leng kilamdang. Vantung gam a tung ding a kisa khawng i om khak leh, te nate, Lai Siangtho sunga a gen gupkhiatna, salvation, ကယ်တင်ခြင်းတရား i cihna, Jesu Pasian Tapa hihna, tua Jesu in mawhna thaman sihna tawntung hell tun ding kim lai-in ah eite hong um gumkhia hi ci-a Jesu sepna 100% i up manin eite hotkhiatna ngah hi hang. Khutbetna tawh tua Jesu i gupkhiatna dawn ziahziah. Pawlkhat in hehpihna ultungsak lo hi in ah, hehpihna pen vantung pan a Jesu in hong puasuk ding dan a tuat liang. Hehpihna pen maw, Jesu mah pek a omsa hi. Thuciam Lui zong hehpihna om khin zong. Hehpihna pen Pasian a hi ven. Pasian hehpih kei leh ei khawngte kei a kipan koi ah. Ute nate, tua ahih manin ah gupkhiatna i ngahna in luahsuk mawhna hang bek zong hi lo. Eite in ah i nuntakna i khel man a zong hi lo. I kisik man zong hi nai lo. I sungah i nuntakna hong nawngkaisak, hong luahden khan nin dawi a paikhiat hang zong hi lo. Nuntak tawntungna i ngah ni in ah Pasian Tapa Jesu i up man bek ahi hi. A tomtom behlap kei ni. Jesu in a muhdah Nicholas pawlpite na muhdah uh hi ci. Efesa pawlpite na tua na na pom thei, na na sang thei, na na nuntakpih thei. Kum bangzah sung citak uh hia? Kum 40 sung citak uh hia? Te naute, khat veivei i dam loh ciang, ahih kei leh lungkham ciang, a tuamtuam kingaihsun thei in ah i upna pan kipial thei hi. I thanem ngeungau thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah i lungngaih khop ding in ah Jesu in ah Efesa pawlpi lai, pawlpi mite laikhak mah, tuni nang le kei laikhak hi. Nidang a nong up ngei na sate ngai ngeungau si ngei maw? Nidang a i kingaih cil a, oh, Jesu in ka Topa hi, Jesu in a kei hong gumpa hi ci-a nuinui a lungdam tak a gupngah kitel sitset a, Topa aw, nang kei a hi teh ci-a lungdam tak a i om hunte, i khangtawh na khatvei bek teci khan ding hi kei ve. A tawntungin a tuate i thaksuahsak den ding. Tua lungdamna, tua nopsakna in ah tu laitakin i nuntakna bangbang i phukha, i phial zong, bangbang i tuak phial zongin ah, bangbang haksatna i tuak phial zongin ah, tua lungdamna in hong khuhnilh den ta hen. Tua Jesu in a deih hi, ute naute. Vantung gam koi om hiam cih leh, i mitkha pen vantung en to ci, vantung cih ciang a, vantung ci, vannuai ci om lo hi maw? Vantung gam pen a tung ding a ngaihsun hi ve. Sang penpen. Tapidaw ta bangah putek mahmah khan thu ngen in ah, Topa Pasian, van a sang penpen a a om Zion na mual siangtho dawn a a kilam na biakinn sung panin ah na palempa hong hong in ah, ko leitung mite hong ensuk in Topa, ci. Sangsak mahmah. Lai Siangtho in ci hi. Vantung gam pen nang sung om hi, kei sung om hi. Amen. Amen. Eden huan pen hih leitung, hih i sikna, tu laitak i sikna leitungah a om masa hi lo. Tun zong om lo. Mailam Bible study gen lai dih, tun koi om? Lai Siangtho sung om ahi ve. Limtak a na gen hi. Tua mah vantung gam pen ua vantung dawn a om hi lo. Nang le kei sungah om hi. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a gen thu val a i khuak taisak pahpah zel i ciang a, Jesu in ah za dah hi ve. Nicholas pawlpi mite, tuate ka mudah hi ci mawk hi. Pawlkhatte in ah vantung gam i tun tak ciangin ah thukhenna cih peuhmah om lo ding. Halleluiah. Jesu i neih leh, Jesu i up leh thukhenna tawh kipelh, thukhenna cih lim lo, ei tawh kisai lo. Vantung gam ah pen a lian a neu ci om lo, i vekpi in ah kikim. Pawlkhat gen vanglak te, vantung gam ah pen nasep ding mahmah om lo. Phat ziahziah ding, phat ziahziah ding, halleluiah, praise the Lord ci ziahziah ding. Khut beng ziahziah ding bang ci kei mah ta. En hi i leitung i mit tawh i khuak tawh tuat pahpah zel hi maw. Vantung gam ah i sep ding, i hih ding, i mun kibang peuhmah lo hi. Den in ah Siamah Dimbawi ka dot ding mangngilh ing, interview lai a ka dot ding mangngilh ing. High school graduate tek pen aman zia khau hon khat a awk ai ve. Khat a awk khau om, thum le li a awk om. Dial a awk om, dial a awk lo om ai ve. A hiang high school zo tektek. Tua mah bangin ah vantung gam i tun ciang i tutna mun hong kibang lo ding. I thaman ngah, i kham lukhung kibang lo ding ai ve. Lai Siangtho gen, sisan tawh kisawm mite pen leitung mite i en mahmah tui pumpa zaw hangsak lian zaw ding hi ci. Amen. Jesu pen en un, leitung mawhna puakhia ding Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi ci a a tangko pa pen nang le kei sang neu zaw ding hi vantung gam ah. Lai Siangtho cih pen hong tangtung ding hi. Te naute, vantung gam i tun tak ciangin ah i vekpi a kibang siset lo ding. Hazatna, ki-enna cih mawhna tungtawna i sunga om mawhna hanga a piang thei thute om nawn kenteh. Ahi hang i lukhu khuk ding kibang lo ding hi. Tua i ngaihsun kha hiam? Te naute, leitung khunte en le hang. Tu laitak news hong vo. Kawlgam a gen nai vet kei ni. Manipur a tui khan citak a khang. Lamka a biakinn 300 val a halte ci mai ni, Topan kampau ngai dah kei hen. Imphal khuasung tui tum muak hi. Lauhuai mah. Mizoram a Aizawl khong khua zong nawk hi na. Mi 30 val si. Israel Hamas te, Russia Ukraine te, news en leng ah, Tabawa bidan gal kido an do gilkial. Nung deuh na, hih Columbus a gam 25 kipawlna sungah meeting va kai in ah, ka pianna, ka lamkiatna khua hong kihalsak hi, ka ci. Oh, hi maw? Ko US ka tunna uh a ka khua teng uh kihalsak khin hi lo maw ci. Oh, mawk peuhmah. Hong hehpih ding in ah. Heh bo. Inn lamah pek khat pek nih na hak hong ci ding sak le na dai peuhmah lo maw? Huhna khong leng ze ding sak le lawmten, oh, ko US kong pai ma peuh tua dan om khin hi ven. Tun ei le ka ci, tun zong om lai, ko ka gam uh ciah thei dai lo ci. Bhutan te tun ei kiang a omte pen mah Bhutan gam mi ei ve. Bhutan ah va hawh thei lo. Nepal ciang bek. Ei bel leng valval lai mah tawh. Zi bang val a val. Papi suak hiau. A suak sawm nai lo zong om lai. Ute naute, leitung khua sia lo mahmah. I maingal in a bang hiam cih leh, i Topa hong pai kik ni ding a ngak hi hang. I nuntak tan ding bangtan om lai ding cih kithei lo. Bangtan om lai ding cih kithei lo. I manawh ding Topa ang a i tun tak ciangin ah, i zek ding vantungah sum bangzah khol ta hiam, ute naute? I thaman ngah ding bangzah khol ta hiam? Leitung a ding 401(k), 50,000 nei om ni, teng 1 val nei om ni. Hawmthawh vive hi hang, teng 10 i nei phial zong hawmthawh ding hi hang. Vantung gam i tun ciang i zek ding hawmthawh ding hi hang. Tua manin ah i sep ziahziah ding. I nuntak sung tengin ah. Bang hang hiam cih leh, vantung gam i tun tak ciangin ah, Lai Siangtho in a gen hi, mi khempeuh thukhenna thuak ding hi ci. Amen. Mi khempeuh a nang le kei pah hi hang. Roma lian 14, a neu 10na, tua hi leh, bang hangin no Khristian pihte uh tungah thukhen a, bang hangin simmawh bawl thei na hi uh hiam? Thukhenna thuak dingin Pasian mai-ah eite khempeuh a ding ciat ding i hi hi, ci. Te naute, Jesu Honpa le Topa sang hi hang. Vantung gam tung lo ding hi hang. Jesu i upna le tung ding hi hang. A hiang thukhenna thuak lai ding hi hang. Tua thukhenna i thuak dingin ah, leitungah i gamtatna bangbang, i sepna bangbang thukhenna thuak ding hi zen hi ve. Thukhenna thuak ding hi. Vantung gam tung lo maw? Tung ding. Tung ding, a hiang thukhenna thuak ding hi hang. Tua ahih manin ah, tua hun ciang a dingin ah bangzah khol ta hiam? Korin laikhak nihna lian 5 neu 10na, bang hang hiam cih leh Khrih mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciat in a sia hi a, a pha hi zongin a ngah ciat ding i hi hi. Te naute, tua ahih manin nisim i nuntakna, i kampauna, i gamtatna, te nana, Lucifer bang a gamta zong hi nai lo, pau zong hi nai lo, a ngaihsut bek pen Pasian in a birthday takpi deihtak a bawlsak pa, suang manpha a hoih pen tawh zem a, Eden huan a nuamtaka a koih pa, vantungmi nam kua laka a piansak masak pa, Lucifer nangawn a dawm lo Pasian in ah, nang le kei hih leitungah a sia i bawlte khempeuh vantungah thukhenna thuak ding hi hang. Tua ahih manin nisim i mawhnate pulakin, i mawhnate pen kisikin, Jesu i san khit ciang i mawhnate kisikin, i paukhelhnate kisikin, mailamah i pau nawn loh nading hanciamin, mailamah i tua a beisa siatna i gamtatnate, Pasian tungah i citak zawh lohnate, Pasian in keima hi ci-a sawma khat hong ngette ta lawmlawm. Tuni ciang dong sawma khat mantaka i khiat lohnate khawng. Te naute, leitungah i gamtatna i sepna khempeuh Jesu mai-ah kilak ding hi ci. Mite in hong thei kei, mite in hong tel kei. Na zi tung na citak hiam? Na pasal tung na citak hiam? Na zi hi lo numei khat tawh na mawhkha hiam? Na pasal hi lo pasal dang tawh na mawhkha hiam? Kuamah in hong thei kei lai inteh. Pasian in hong thei hi. A hun om lai-in kisik in. Pasian in maisak zawh loh mawhna nei lo hi. Kisik a Pasian kiangah hun lap a mawhmaina i nget ding a kisam hi. Bang hang hiam cih leh mawhmaina i nget kei a, i gamtat ngeina bek i gamtat tat ahih leh, i paupau lai ahih leh, tua bangin ah kizopzop lai ahih leh, Leitunga i gamtatna khempeuh Jesu mai-ah, thukhen mangpipa, kumpite kumpi, tote Topa Jesu mai-ah kilak ding hi. Tua hun tak ciangin ah ei i gamtatna tawh kizui in ah, a sia a pha zongin i ngah ciat ding hi ci. Te naute, tuni-in nang le kei i nuntakna i Topa Jesu in ah i tuahkhak thute hang ahi zongin, leitungah i lungkiat nading tuamtuam om kha inteh. I nopsak ciangin ah i lungsim i khelhna, i kampau khelhna, i gamtat khelhna tuamtuam om kha inteh. Tuni-in nang le kei in ah mawhmaina ngenin Pasian kammal tawh kisiansuah in, Jesu min tawh kisiansuah in, Kha Siangtho tawh kituamin kidimin, i mawhna, i gamtat khelhnate kisik ni. Topa kiang zuan ni. Pasian tungah mawhmaina ngen ni. Tuni-in ah nang le kei in ah tua i Topa kammal i zaza nuam a, i sinsin nuam a, tua tawh en tha i la den ding a, Jesu kiang i zuan den ding hi. A thu zaza nuam ing cih media te project tha hong lak to na. Jesu thu thei semsem nuam ing ci nang. Di maw? Jesu thu thei semsem nuam ing, hong itna thu gengen nuam ing, kei tangah sipak hong sihna a cingzaw in ka thei nuam tak, a thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, ai tia sipa hong sihna a cingzaw in ka thei nuam tak. Jesu thu ken sinsin nuam ing. Thu ken sinsin nuam ing. A deihna khentel thei nuam ing. Pasian Kha Siangtho ka siapa, Khristian le tong hong lakkhia tak, a thu zaza nuam, a thu zaza nuam ing. Kei tangah sipa hong itna a cingzaw in ka thei nuam. Jesu kammal zaza nuam ing. Jesu kammal zaza nuam ing. Pasian holim khawm nuam ing. A khempeuh ah a genteng ka pom kik nuam ta, a thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing. Kei tia holimna hong itna a cingzaw in ka thei nuam. Vantung khawm a tunna thu. Van tunna thu. Vanauhna teng a neina thu. A gamzai nang le hong pai nang, za nuam ing kumpi a suahna, a thu zaza nuam ing, zaza nuam ing. Ei zang sik zaw in ka thei. Te naute, kei tangah si Topa hong itna a cingzaw in thei nuam ing. Jesu thu ken sinsin nuam ing. Te naute, la a sa bek hi kei ni na. Te naute, vantung gam i tun ciang i sin ding, i thei ding a kisam tampi tak om lai hi. Vantung mi nam kuate thu zong thei lai ding hiang. Pasian bangzah tan vanglian hiam ci zong thei lai ding hiang, te naute. Pasian hih leitung le vantung bek hi lo, vantungte a tuamtuam piangsak ahihna zong thei lai ding hiam? Bangzah ta lawphuai hiam? Amen. Tuni-in ah nang le kei in ah hih Pasian hong piak hong kop hunpha sungah bangzah ciang a kammal lunggulh a, bangzah ciang a kammal tungah nuntak ding. Efesa pawlpite dan a kum 40 bek citak lo in ah i nuntak lai ding, leitung i nuntak tawntung in ah a citak zote hi na. Kim le pam ah thuleng tuamtuam le tuamtuam leitung thupiangte kawmkal ah eite a hoihoite i kha hiam? Jesu i gen loh, Pasian kammal i gen loh hotkhiatna thu a val in a gen i hih khak, a pom i hih khak. Tenate, Jesu bek mah lampi ahi. Nidang in ah it ngei bangin ah it kik ding hiam? Nidang a i ngaih ngeina bangin a ngai kik ding hiam? Tua lunggulh ngeungau Jesu hi tuni in ah. Tuni in ah tua Jesu mah ka it pen, tuni in Jesu mah ka ngaih pen, Jesu bek mah tungah ka lungsim khempeuh ngan ing ci-in ah tuni in ah a thakin a ki-ap ding hiam? Tenate, tua hi kei leh leitung thupiangte ngaihsut ei tel zawh thu hi kei. Ei khuak i bat zawh thu zong hi kei. Ahi zongin ah Lai Siangtho tungtawnin ah i Topa Jesu hong pai kik hun nai mahmah ta hi na, kongbiang dongah nai ta hi na. Tuni nang le kei i kiging khol hiam? Kiging ciang bang hi kigin ding? Khatna ah i neih Jesu, i up Jesu, i upna khahsuah lo ding. Lampial lo ding, hoisuk hoito lo ding. Khat nih le dawimangpa nasepna, migilo sagilote i kammal zate zong zang lo ding, nuntak tuate nungzui lo ding. Jesu hang bek mah hi, Pasian hang bek mah hi. Ci-in a kammal tungah i kinga ngeungau zo ding. Te naute, tuni-in a thakin lungngai khawm ding hi hang. Nang le kei in ah tuni-in i it masak hun, i ngaih masak hun, i san masak hun ah i lungsim phawkzia, i nuntakziate a hong lamen Jesu in tuni-in ah hong hopih ciat ta hen. I vekpi-in dingto ni-in ah thupha piakna tawh i hun mansak ni. Lungdam ung Topa, tuni-in ah nangmah na hopihna thak na awte hong zasak na hih man ka lungdam mahmah hi. Jesu aw, lungdam mahmah hi. Nang kong theih cil, nang kong san cil, nang kong up cil bangin ah kong ngaihna, kong itna uh a lunggulh ngeungau, hong lamen, hong lunggulh ngeungau Topa, nang nong kong neih khak man lungdam ung ei. Tuni-in ah nangmah mai a thakin ah Topa hong zuan ung. Ka hihna bangbang tawh hong zuan ung Topa. Kim le paam, khuahun siatna hang ahi zongin, leitung thupiang tuamtuamte hang ahi zongin, haksatna buaina tuamtuamte hang ahi zongin, leitung in hong zo kha, ka paukhial kha uh hi. Ka ngaihsutna uh ka theih loh kal uh in ah Topa nang tawh ka kigamla kha uh a, nang kong phat laitak un zong ka lungsim khempeuh tawh kong phat zo kei uh hi. Nang kong biak laitak un zong ka lungsim khempeuh tawh kong bia zo kei uh hi. Ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Lei thupha ka san uh ciangin, ka ci uh damin, nop ka sak uh ciangin ah nang kong mangngilh kha uh a, ka gamta khial kha zel uh hi. Ka pau khial kha zel uh hi. Thu um lo mite bangin ah ngaihsutna hoih lote ka ngaihsun kha uh a, tua bangin ah ka gamta kha uh hi. Ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Tuni nangma kiangah thakin hong zuan ung. Ute naute, Jesu in ah Efesa pawlpite kiangah a hopih mah bangin, tuni in ah nang hong hopih, kei hong hopih. Nong it cil, nong ngaih cil, nong theih cil, nong san cil bangin ah nong ngai kik hiam? Hong ngai kik in ci-in ah Jesu in hong hopih hi. Tuni Jesu kiangah ciah kik ning. Jesu ka it ngeina bangin ah it kik ning. Jesu kiang zuan kik ning. Amah pen a panna le a tawpna hi. Kim le pam thu lengvai tomtom le leitung thupiangte tawh kizosak nawn kei ning ci-in ah, Pasian tungah thakin ah tha la nuam ing a ci i om leh i taklam khut lam ni, ute naute. Tutna panin ah i taklam khut lam. Lungdam hi, na khia kik un. Nuam lua ing ei Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Jesu aw, nangmah hang bek mah kote in ah na vantung gam nuam ah a tung thei ding ka hi uh a, tua upna hong pia Kha Siangtho aw, na min siangtho kong pahtawi uh hi, lungdam kong ko uh hi. Tothum gawm Pasian ahi Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.